Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Days Gone uff Pälzisch. Gut, jetzt, wenn's eh schon Nacht is, ne, und hier überall Freakerinos rumschwirren. Das könnte der Heli gewese sei, mit dem Sarah und O'Brien gelandet sind. Dieser ominöse O'Brien scheint ja wohl ach doch mehr als en Doktorand gewese zu sei, wenn der jetzt hier plötzlich wichtig is. Also zumindest wurde er beim letschte Mol von denne Nero-Ganzkörper-Kondom-Männler genannt. Der Name fiel. Und Deek konnte es. Ach du Scheiße. Und Deek. Scheiße, die haben mich bemerkt. Und Deek konnte das gleich mit, oh Gott. Konnte das gleich mit dem Typ in Verbindung bringe. Ach du Scheiße, direkt uff e Horde wieder gestoße. Oh fuck. Das war's wohl, ja. Ups, das war dumm. Das war sogar saudumm. Warte mal. Oh Gott! Oh ja, bringt mich um, bringt mich um, do hämmer's hinner uns. Das gehn mer nochmal vollkommen von vorne a. Ja, komm, bringt mich um. Jetzt, wo ich weeß, was Sache is. Alter Falter, volle Kanne in eine Horde reigerannt. Das war so richtig dumm. Die hab ich zu spät bemerkt. Okay. Noch emol. Uff de Such noch eppes. Genau, das. Scheiß doch ins Kanonerohr. Ja. Offensichtlich gibt's dort eine Horde. Das heißt, mir holen uns jetzt sofort den Attraktor. Schmeißen den von do aus direkt wohie und dann kommen die. Und dann kommen die andere Sache. Scheiße, Alter. Dann kommen die Mollys. So, Mollys. Lass mal die Horde sich bewege. Und jetzt kommt's schon ageschwirrt. Ja, ich seh se schon. So, jetzt baller mer hier rei, was es Zeug hält. It's a machine gun! Moment, ich hab doch, glaub ich, auch noch bei der Sache, ich hab doch auch noch Rohrbombe und so en Scheiß, ne? Genau. Und rums. Da ging die Pfeife hoch. Okay, hab ich sonst noch irgendwas? Nee, Mollys. Kann ich aber baschtle. Uff die druff. Dann dürfte sich das ach gelegt habe, ne? Und was noch zuckt und zappelt, wird abgeknallt. So. Ja. Eindeutig rums, da ging die Pfeife los. Dann schaue mer mal. Huch, da fliegen schon die Kadaver. Ja, probiert euer Glück, ihr Scheißer. Ich probier so viele Kopfschüsse wie möglich hier auszuteile. Ja, die sind glücklicherweise hier an einem guten Ort und sind jetzt nicht mehr in deren Masse, dass se hochklettern könnten uff sich selber und ihr eigene Körper als Leitern missbrauche könnten. So. Wir gucken, dass mer so viele von denen wie möglich ausräuchern. Oh oh, jetzt hän se's gecheckt. Jetzt hän se kapiert, dass se in die Richtung gehe können. Jetzt hab ich auch nix mehr parat. Scheiße. Irgendwie müssen se's jo kapiert habe, ne? Das sind immer noch mehr als genug von deiner Scheiße. Noch sonst noch irgendwas? Ich brauch, wie ich merk, dringend Munition. Die Horde hat mich auf jeden Fall bemerkt. Die wissen, was Sache is. Vielleicht, wenn ich se hierher lock und auf die Dinger drauf schieß. Ich glaub, ich bin hier einigermaße sicher. Aber dummerweise hab ich jetzt nix mehr, nur noch fünf Schuss in meiner Knarre. Das is bitter. Das is echt bitter grad. Wir haben noch e bissel Schrott, ja. Aber Mollys kann ich grad keine herstelle. Oh, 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 oh. Das sind schon welche. Okay, die haben sich wieder noch unne abgemacht. Also ich hab die Horde anscheinend abgehängt. Aber es sind immer noch mehr als genug von denne Scheißer übrig. Ja, der Kopfschuss hat gsesse. Und der ach. Gut, mir versuchen mal hier runner zu springe. Und hier dürft ich jede Menge Schwärmerohre abkriege, ja, da kommen se schon. Da kommen se wieder zu ihrem alte Hordeplatz zurück. Ups. Komm schon. Ja, jetzt hab ich nur noch mein Messer wieder parat. Das dauert zwar e Weilche, aber das reicht noch, um die Scheiße abzumurkse. Okay. Komm schon. Solang's nur einer is, is das net weiter schrecklich, würd ich sage. Ja, hier haben wir auf jeden Fall gut Schwärmerohre abgegriffe. Hier ist Radio Free Oregon. Die Wahrheit wird euch befreien. Ganze Horde hab ich aber, glaub ich, net abgemurkst. Es geht weit zurück, bis in den großen WK2. Aber das war auf jeden Fall mal wieder Horde. Ich hab se trotzdem net ganz eliminiert. Bitter, irgendwie bitter. 1947 kam Gucken wir mal, wen wir noch abgreifen können. der National Security Act. Und damit konnte die Regierung einfach unsere Straßen, Eisenbahnen, das Radio übernehmen. Hinten is noch e bissel was. Alles, was sie verdammt nochmal wollten. Und komm schon. Vor Jahren gab es Fotos. Nero-Todeslager für uns errichtet. Amerikanische Bürger. Niemand glaubte mir. Wenn mehr von uns aufbegehrt hätten, wäre das nie passiert. Da waren wir aber allerdings schon. Eins sag ich euch. Es wird nie wieder passieren. Hier ist Mark Copeland für Radio Free Oregon. Glaubt, lügt nicht. Okay, ein Verband Tja, mit hämmer einer Sache drin. Hattest du recht, Cope. All diese Nero-Flüchtlingslager, die haben sich als Todeslager herausgestellt, aber nicht so, wie du dachtest. Nero Todeslager, Radio Free Oregon. Okay. Gut, dann möcht ich jetzt allerdings nochmal da hochgehe. Wie gesagt, ich glaub, die ganze Horde hab ich net ausgerottet. Deek, Aber immerhin ein Großteil. Mir war langweilig. Da dachte ich, ich versuche mal wieder. So. Und einzelne von denen können wir ja noch so abmurkse. Okay, Gut. Wie war das? Ich hatte ein bisschen Zeit. Ich hab was für dich. Muss doch irgendwo was sein. Boozman, ja, ja, mehr Scheiß ist immer gut. Danke, Bruder. Deacon Ende. Oh, die haben anscheinend en Wolf gekillt, die Freaker. Ich hab gedacht, do läg einfach nur en Freaker wieder auf dem Weg. Aber offensichtlich haben se en Wolf überrannt und getötet. Okay, Boozer hat noch was für uns, hat er gesagt. Das is dann hier, glaub ich, soweit ich mich da richtig erinner. Okay, erschtmal zu unserm Bike. Und dann Richtung Quest wieder. So, hier liegt auch noch irgendwas auf dem Weg. Entweder wieder ein Freaker oder irgendwas haben se abgemurkst. Hier, ja. Offensichtlich hab ich die Freaker hier auf das Gebiet losgelosst, durch die Horde. Und die haben zwee Wölfe auf dem Weg erledigt. Ja, man kann so e Horde ja auch für sich arbeite lasse, so is es net. Gut, hier is bestimmt wieder Munition drin für mich. Weil bei solche größere Horde bin ich dann definitiv auch wirklich auf so Zeug angewiese. Deswege wieder nochlade. So. Gut, wieder knacke. Und eine Machete. Perfekt. Die nemme mer uns ach. Und dann sin mer wieder beim Bike. Dann kann's weitergehe. Okay, gut. Dann is de Weg, glaab ich, markiert, ne? Genau. Dann schaue mer mol. Okay. Ja, was mit dere Horde jetzt hier is, weeß ich net zu sache, um ehrlich zu sei, awwer das soll uns jetzt erschtmol nimmi tangiere. Hoppla. Das kann jetzt erschtmol egal sei, für e Weilche. Wichtig war nur, dass die Horde jetzt nimmi vollständig is. Awwer schade, dass die sich e bissel verdeelt hat. Ich hätt se ach gern vollständig eliminiert. Brauche mer uff jeden Fall wieder Kerosin un Molotow-Cocktails. Un die Rohrbombe, die ich abgestaubt hab von de Ripper oder Plünderer, ich weeß es nimmi, ich glaab, von de Ripper hab ich's abgestaubt. Tja, die könne mer uns ach erschtmol in die Hoor schmiere. Awwer nützliche Dinger sin's uff jeden Fall. Ich hoff, ich krieg bald mol die Herstellungsrezepte für sowas oder kann die käuflich erwerbe in de Camps. Wär eigentlich ganz cool, sowas. Moment, hier is noch irgendwas Totes. Ja, do is anscheinend noch en Hirsch abgemurkst worre. Nix wird verschwendt. Das is immer das Wichtigste, find ich. Hirschfleisch, ja. Das geht ach immer gut weg. Für gutes Geld. Un um das, was die Infizierte reigebisse hän, kann mer bestimmt abschneide, ne? Do werd mer net krank devu. Zumindest, wenn mer's net selwer fresse muss. Ups, noch schier gege en Baam geknallt. Was is hier noch? Wieder en Wolf. Ah ne, den hab ich anscheinend erledigt. Ah, ich erinner mich, ja. Das war aus ener frühere Episode, das hab ich selwer verschuldet. Müsst aus Episode 14 gewese sei. Wenn ich mich richtig erinner. So. Immer schää weiter. Hier is noch jede Menge, Moment. Halt mol, halt mol a, Kerl. Hier liegt noch jede Menge Fleesch rum, was ich verwerte kann. Hab ich hier irgendwie was versäumt? Also beim letschte Mol hab ich hier, glaab ich, alles an Fleesch abgegrast. In Episode 13 oder 14. Awwer offenbar gibt's hier noch einiges. Was is das jetzt? Hirschfleisch. Komische Textur. So, hier muss noch irgendwas rumliege. Naja, ich mein, ich beschwer mich net. Ich hab kä Munition dafür verbraucht. Un ich kann das Zeug einfach so abhole. Vielleicht hän ach die Wölfe hier was gerisse. Interessante Perspektive. Gut, also zu denne paar Hirschfleesch sag ich bestimmt net, nee. Kann ich alles gut verticke. So. Dann geht's weiter. Un schaue mer mol. Ah, is nimmi so weit. Ja, do könne mer uns einfach nur treiwe losse, ne? Moment, halt mol de Gaul. Ah ja, das is hier in dem... Ah, das is in Marion Forks. Mhm. Okay. Hin und wieder lohnt sich das ach einfach mol so abzufahre un kä Schnellreise zu mache. So. Dann wieder hier lang. Ups, nee. Do sin mer anscheinend falsch, awwer das macht nix. Hier könne mer irgendwie ach noch runner nach Marion Forks. Sin mer bei denne abgeschiedene Gebäude, ja. Offensichtlich bin ich dumm, ja. Un offensichtlich sin ach hier Freaker, was ich eigentlich sage wollt. Moment. Mir mache das mit der Armbruscht. Mir war's in dem Moment jetzt erschtmol wichtiger, das Ganze relativ leise vonstatte zu kriege. Ja, dass das vonstatte geht, so rum. So. Jo, dann gehn mer wieder uff das MG. Un wenn do wieder Nero is mit Helikopter un Schlag mich tot, dann müsse mer halt e bissel uffpasse. Die losse sich jo net erschieße. Mensch, war do irgendwas Schönes noch? Ach, leck mich doch am Bobbes, du Mistkerl. Muss dann das immer sei? So. Immer mei Bike niedermache. Verdammt nochmol. Ich hab doch hier ach e Machete irgendwo. Ja, genau, die möcht ich eigentlich, die Machete. Ah, nee, okay, nix, was ich... Ah, doch, was, was ich verwerte kann. Schrott, hab ich doch richtig gesehe. So. Hoch mit dem Bike. Druff mit mir. Dann geht's weiter. Is hier noch was drin in dem... Schade. Okay. Gucke schad jo net. Un do drüwwe is ach e Tankstell in Marion Forks. So, schaue mer mal, ob mer das am Tag mache dürfen oder ob mer do wieder automatisch in die Nacht geworfe werre dafür. Hoppala. Okay. Hier stirbt jemand. War in die Masse reigeballert. Okay, der kann sich selber verteidige, wie's aussieht. Okay. Kerl. Okay. Gut, waren das alle? Dann, Warte, Kerl. Halt durch, ich komme. Du wirst hier draußen sterben. Ich weiß, wo ein Camp ist, wo es sicher ist. Camp? Okay. Ja, ja. Wo, zeig's mir. Wo? Wo So, denn? Den schick ich jetzt zu Tucker. Net zu Copeland. Hinten beim Belknap-Krater. Das Hot Springs Lager. Rede mit Alkai Turner. Er ist der Sicherheitschef. Ich war erledigt, verdammt. Ehrlich. Vielen, vielen Dank. Ja, bitte. Mann. Schätze. Sag ihnen, es war Deacon. Die kennen mich. Nicht anhalten. Bleib in Deckung. Okay, also den Kasper hämmer jetzt zumindest schon mal gerettet. Ich würd jetzt auch eher dazu tendiere, Leute zu Tucker zu schicke noch. Wie gesagt, hier gibt's ja noch was zum Nochtanke. Das find ich persönlich immer sehr gut. Und joink. Ausgezeichnet. Lass das mal bitte falle. Deek, was machst du dann wieder do für en Quatsch? Lass es falle. Geh auf dei Bike. Und noch em Naseriwwler geht's weiter. So. Jede Menge Infizierte nochmal. Jetzt bin ich immer gespannt, wie gesagt. Oh, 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 oh. Halt, nein! Oh, nein! Dummkopf! Ich hab vergesse, dass die Brück do noch war. So, dann lasse mer unser Bike doch erschtmal hier stehe, nachdem ich's nochmal repariert hab. Immerhin koscht's mich nur en Schrott, die Dummheit. So, dann gehn mer mal zu Fuß dort hie. Unser Bike steht ja doch relativ gut, denk ich. So, wo sind se dann? Werd's wieder Nacht? Oder? Ja, das muss so sei. Als hätt ich mir's net gedacht, ne? Dass es unbedingt bei Nacht sei müsst. Was zum Teufel? Verdammt. Okay, mir werden jetzt anscheinend schon uff unser Bike geschmisse. Obwohl du das nicht solltest. Ah, kannst du Ich muss mir jetzt uff em einfach mal Bike damit noch fahre. aufhören? Ich jage doch nur Freaks, Boozer, verstanden? Wegen dem Kopfgeld, deshalb treibe ich mich da oben rum. So, jetzt bin ich mal gespannt, was das wird. Net, dass die noch auf uns schießen oder so. Und jetzt sind natürlich auch noch überall die Freaker unterwegs. Verdammt. Oh nee, Wölfe! Wow, wow, wow! Scheiße! Da hab ich zu spät gepeilt, was Sache is. Hallo? Alter? Jetzt wär ich hier noch vom Wolf gerisse. Is der infiziert? Ja, der is infiziert, der Wolf. Ja, dann bring mich halt um. Ja, komm, mach. Und ja, das is verdammte Scheiße nochmal, das is en infizierter Wolf. Alter. Ja, ich sollte das irgendwie annerscht löse. Ich war mer nimmi so sicher, wie das funktioniert mit dem während der Fahrt schieße. R1 und dann mit R2, aber da hat er nix gemacht, da hat er net abgedrückt. Dumm geloffe, ne? Noch einmal. Du warst wieder da oben, oder? Obwohl du das nicht solltest. Ah, kannst du einfach mal damit aufhören? Ich jage doch nur Freaks, Boozer, verstanden? Ah, jetzt weiß ich wenigstens, wie man bremst. Deshalb treibe ich mich da oben rum. So, noch einmal. Jetzt mach ich genau dasselbe nochmal. Okay. Oh, Scheiße. Jäger. Verdammt. Jäger nennen die sich dann, oder was? Das gibt's doch gar net. Verdammte Scheiße. Okay. Wo is mei Scheißbike? Da is es. Schnell wieder ruf. Und weiter. Okay, noch einmal. Ich hab keine Ahnung, wie ich grad fahr. Anscheinend falsch. Ja, und ich mach mein Bike ordentlich kaputt bei der Chose hier. Und der war viel zu schnell jetzt für mich grad, der Jäger. Ups. Aber gut zu wisse, dass infizierte Wölfe einfach Jäger genannt werre. Okay. Gut, dass ma vorher nochmal vollgetankt ham. Ah. Das war dumm. Wow, wow, warte, warte, die werden langsamer. Ich glaub, die halten an. Na dann wir ach, ne? Alter! Was geht denn bei denne ab? Aber als hätt ich's net geahnt, ne? Verdammte Scheiße. Von wege net, dass die auf uns schießen. Scheiß doch ins Kanonerohr. Mit sich spreche lossen die ach net, ne? Deek! Deek, was ist da los? Verdammter Mist. Was ist los? Ups. Alles okay? Nein, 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 alles gut, wirklich. Das waren wahrscheinlich nur Warnschüsse, sonst wär ich ja schon tot. Wahrscheinlich. Weißt du noch, als ich sagte, dass du lebensmüde bist? Ja, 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 ich schaff das schon. Deacon Ende. Upsi. Moment, da brauch ich e bissel mehr Alaaf. Also, wie's aussieht, wollen die Nero-Leut net mit sich spreche losse. Vermut ich jetzt mol stark. Die halten wahrscheinlich eh jeden für kontaminiert, der da drauße rumschwirrt. Man kann's ja ach net übel nemme. Ich glaub, ich tät ach mehr als misstrauisch werre und tät jeden als kontaminiert betrachte. Die Betäubung wirkt nicht. Oh, doch, tut sie. Sonst hätte das Viech dir schon längst den Kopf weggerissen. Doc, beeil dich! Scheiße, beweg dich, verdammt! Sie kommen! Bin gleich so weit. Was machst du denn? Das war's, wir hauen ab. Shit, los geht's! Los! Verdammt! Mission abbrechen! Abbrechen! Los, los, los! Okay. Verdammt, los jetzt! Oh nein, Horde wieder. Offensichtlich wollten sie sich da wohl Exemplar schnappe. Scheiße, ist das eine Horde? Ja, is es. Also, was haben die Penner da liegen lassen? Beschaffe das Nero-Funkgerät. Alla hopp, aber ich tät sage, ihr liebe Leit, do geh ich jetzt erscht mal in de Pausemodus. Und wir sehen uns dann übermorje wieder zu Let's Play Days Gone uff Pälzisch. Das wird ma grad e bissel zu knifflig, das jetzt noch in 2, 3 Minute zu löse. Von daher mach ich heut mal e bissel früher Schluss. Wir sehen uns dann übermorje wieder, wenn's hier weitergeht. Es kann sehr heiter werre mit meinem wenige Waffe-Inventar, was ich noch hab, und dann ach noch e Horde, die sich mir entgegestellt. Geil. Ah, Spaß vorprogrammiert, würd ich sage. Also machen's gut, ihr liebe Leit, und bis übermorje dann wieder. Eiern Yankee.